Allaye de asé ziín Arkanor zobinor mazé añárar mujahid báiyain ókkol asé, iínoré Allaye sóhi salamot rakíbolla buli añára dua goijjum incállah. Toi híyar bade mor báiyain, ehón de onora beggúne zedún Arkan Rohingya Salvation Armyre support gorór, no gorór, beggúne to hát kana fúnor Allah dile, ground or mazé hon hálot soler de yián. Zane, añárar commander in chief ódde zirai no farer. Añárar Abu Ammar Jununi sábe zendilla gorí self defense goijjíl, átiyar hañdot loi, átiyar átot loi, ehón ziín ground or mazé asé, añárar commander in chief ókkol, ebbe kudilla, honókka de bec kom nái. Ítara yó héndilla gorí gorér diya. Kiyólla, amire zendilla cíkaiye, héndilla amiror cíkka motafek ham gorér diya. Allah taala jaza háir gorouk, beggúne dua goijjum incállah. Zane, añárar amir ziín kanun banai diye, zendilla cíkaiye, Allaye tarare héndilla cíkar mazé self defense gorér diya, Arkanor zobinor mazé. Zane, toi híyar bade, hás gorí Bangladecor foreign fuain báiyain ókkol, zedún háfez sáb báiyain ókkol asó, ó báiyain, onora kéyal goró, onorar bútore kessú kuwot asé, jozba asé. Mui hoói farom, kiyólla mui beci háfez sáb loi, moloi sáb loi aró bijjilum decót táite. Eçé foijjonto mor góror mazé añár táke, mujahidinor gór hoiyaré nam diyon dé, etolla aiyé dé. Eçé aile ítarare mui yián mujahidinor gór hén hoilé, tará soktu bodda bodda gorí fela, mole háfez ókkol eçé tái tái tarare dawot dom mui. Tará háñce. Yá bái hoó de ibá ki mujahidinor gór buli hoór. Modde saiyó, yián mazé homodde iín baár mikká tuáñra zaiyóre boyan goríba saiyó, hoçé giyé fusár goillé honikké, yá bái mujahidinor gór giyé de hén no hoiyó, malla osubida asé hén, iyáre mana tana goró ma. Faci gorí diriba. Toi tará, te hétolla hoóidde, hás gorí mor báiyain ziín Bangladecor mazé añárar báiyain ókkol asó. Hás gorí, target gorí homodde ziín háfez báiyain ókkol asó. Háfez óiye de báiyain ókkol. Moloi óiye de híin no, háfez óiye de báiyain ókkol asó. Kuran Córiforé zendilla fori táwa. Tar asé né? Onora giyar mazé, modarasar mazé Kuran Córiforé hondilla fori tá. Loot ódde no faitó, honikké lorai loi zaile ódde loot no faitó. Hén gorí fori tá dua. Héndilla gorí Arkanor zobinor mazé zaibolla toiyari goró, incállah. Allaye añárar Arkanoré dinne din azad hámaha gorí dibo, incállah. Allar modot hámaha lamibo, lamibo. Ekin asé mor báiyain. Etolla oinno gín to zeén teén, mor dile dhake de, mor opinion híyan homot dua. Zedún háfez sáb báiyain ókkol asó, onora toiyari goró, Arkanor zobinor mazé zaiyóre e zalem mobbak iínoré dóngco goríbolla, iínoré hótom goríbolla. Buijjó né? Incállah onorallá hórai no faribó honó halotot. Onorattú power beci, tagot beci. Onora zendilla Kuran Córif foijjó, soli soli ar foittá, héndilla gorí soli soli ar Arkanot golo, incállah. Añárar báiyaindóre modot goró. Onora bec ar hom fúnor fánlla, añárar báiyaindótti player-or beci zorurot, fighter-or beci zorurot. Átiyar, átiyar nuaredde, nuaredde añárar báiyaindóttu thalai átiyar asé. Onora ezzone 500 dóri loile dóna furaibo, furai no faribá. Hé dun átiyar Allaye añárar báiyaindóre diyé, añárar mujahid báiyaindóre. Hé hísabe onora meérbani gorí bekkúne ekká amol goró, bekkúne diyan do, kemor mazé boi tákibolla kucíc no goijjó, bazi ól. Ar hoto, hoto bosór boi táiba? Añára to uggwá hotá Malaysia, Saudiya manúic ókkol zinda asé, Amerika, Amerika, tará to góror bútore óile gúm zai farer. Onorálla hás gorí beci feth furer. Onorá ze januar táke de, háiwan táke de zagar mazé aiyóre onorátte zindigi hára forer. Cúnar Arkan, cúnar decóre félaiyóre. Nizor decór balu háile de bout bála óibo. Etolla mor báiyain, onorá aros goró modde hás gorí Allar waste, onorá toiyari goró. Onorá toiyari goró. Báiyaindóre modot goró, báiyaindóre barailo, báiyaindór fúañti zaiyóre mili zuliyóre ham goró. Incállah, hámaha ham óibo incállah. Allaye gorí dibo, rasta gorí dibo, onorá sinta no goijjó. Onorár cóhidoré yó Allah kobul gorí loibo. Ar onorá hámaha, onoráre hámaha Allaye janor hefazot goríbo. Onoráre añára fucá foriyé fari, duaiyé fari, hár torika loiyóre, ze todillar torika asé, hé todillar torika loiyóre, incállah, baár decór maincé gorí zaibo, asé, endilla manúic ókkol fori táikki de, Allar banda ókkol asé. Tóile mor báiyain, meérbani gorí añárar báiyaindóre barailo, Añárar báiyaindóre zaiyóre modot goró. Añárar báiyaindótti, ar mottó homodde, añárar báiyaindótti fighteror beci zorurot. Zaiyóre Arkanor zobinor mazé bouta tuli dehó, incállah. Arkan Rohingya Salvation Armyr bouta tuli dehó. Beci cúkuriya. Toi sailé tailé de sóiyi dóilla lager. Ossé ze sóiyi óiye de óite gele, hás gorí tarálla foittó nomásor mazé dilor sáte dua neelibo. Foittó hañiye hañiye, foittó kodome kodome, sekene sekene tarálla dilor sáte bála dua ókkol neelibo. Ossé zodi golot goródde óite gele, bála dua honódin no neelibo. Tarár galor mazé Allaye moór mari diba laibo. Kiyólla añára beci mozulum, añára dóilla mozulum duniyar mazé ar no táibo. Zene mor báiyain, murubbi ókkol, añára dóilla mozulum koum duniyar mazé ar Allar ti ar no di fara falla mottí en lage. Kiyólla héen óile onora báfi só, zin Folostin asé, Hamas, tarár fisali bodda bodda dec ókkol fori táikke, dahá no dá dua. Accán fazar mare modot gorór héen hoibo buli, ar maincóre modot gorór hoibo buli, gaa dahá no di, bútotti, baátti, internally, externally zedún gorá foré edún gorér. Añáráre honó mikkátti goré yá nái. Allah uggúa baade ziíne bidecótti decót neeliyaré duwá fucá gorí hamai, nizor hamanottún, nizor meénnotottún 50, 100 tiañ hókkor jamatolla musada foóñsar. E añárar hókkor jamatottún Allah Rosul duizon baade ziín hamai kulaiyaré 50, 100 tiañ báiyaindólla foóñsar, híin baade hítaratte honó nái, honíkka nái. Zene, toi ítara honó nicá fanir besa kina gorí no fare. Te kiyólla tará hók jamat, taratte hók gorí sola foribó. Ar tará zodi hók gorí no solito, etodine Allaye taráre tobah gorí felaito. Tará híndilla gorí solile taratte añárar thiañ no lager. Ehón tarár fúañti, añárar hókkor jamator fúañti, mujahéd báiyaindór fúañti, beci gom gom maincór dua asé, rahámot asé tarár uore, Allar rahámot asé, baade asé tará, duk mennot gorí ar 50, 100 tiañ tarálla dedde, tará iín be kobul gorédde. Dana biyar uggúa zodi ehón mui 1 biliyon tiañ dim héen hoilé tará honó halotor mazé kobul no goríbo. Tolla ibá hók jamat, itará yó zodi hók ham gorédde óite gele, ziín Islami mahaz buli hoór, tarálla beci dilor sáte dua gorá zaibo. Mone hoilé ettefak ettehátor nuaiyók goi, edda hotte edda hotte goli goli mariyaré Arkanore zodi kobza gorí faredde óite gele beci betor yián añárálla. Iín añárar báiyain, iíne sóiyi ham gorédde óite gele tarálla yó dua gorá zaibo, ar tarálla yó fet furibo añárattún ódde. Kiyólla añárar báiyain de hétolla. Kintu ham sóiyi gán gorá foribó. Drama gorí ar duniyar muúntu deháile, Rohingya koumor muúntu deháile, yián honó halotor mazé kobul gorá no zaibo. Toi Allah taráre sóiyi gorédde óite gele Allah taráre jaza háir gorók. Golot gorédde óite gele híyan Allaye zane. Ki goríbo de híyan Allaye hoi fare.